sarohan dina hacit nang sonan paiana saleleng ningonu audio hodiang audoto lam hibur mapai dengan ni basah pasti atau di rohan toguau tu dalam nadengga boarang sai boarang tu dia behola saleleng bicar mata diari saur dosa tertorak kita siang saleleng bicar mata diari masih pas sorangan kita siang lam hibul mapai holong ni rohan pasti atau di rohan toguau tu dalam nadengga boanau sai boanau tu dia behola saleleng bicar mata diari saur dosa tertorak kita siang saleleng bicar mata diari masih pas sorangan kita siang boarang sai boarang tu dia peho hasian boarau sai boarau tu dia behola saleleng bicar mata diari saur dosa tertorak kita siang saleleng bicar mata diari masih pas sorangan kita siang saleleng bicar mata diari masih pas sorangan kita siang masih pas sorangan kita siang. somahong sian han usong hot mahong dihan tuang
mahong uru rapotangi aki dina dua kang desa hamu boru Tuhan di sebuah ruangan itu alam fakirahon kami dulu dikasih Tuhan Tuhan atau dari patung dari Tuhan dari buat kami Tuhan mengenai basong yang kalian akan berusaha cuci Tuhan di pertemuan kami juga di luar nyayo dalam orang hakton ya pengikut dari berburu di luar di bagian kami berburu kami dalam macam masuk-masuk orang biasa sudah sebelas jauh ini masih tidak kosong masuk-masuk mengenai Tuhan dia anak pengikut yang mau dari sana keluarga si teruo naulu panggil jalan dari pengikut katok ada yang mengirim Tuhan untuk ada yang mengirim kape orang tu sudah nami masuk-masuk mengenai Tuhan dia ada tiu juga kasih secara asal lima dalam juga lalu ada harap aku nami masuk parau turun Tuhan perlu sana kurang Tuhan menolak rahasia hasil sana itu sana asal kalau kami hasil dari pas-pasu mari kita goreng Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami berkali kali amin. Betapa hatiku
kasih Yesus, Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Masuk pahita di acara pamasuasuon 5 anak mulia Ekson Silaban, Dohon Inang Lydia Purnamasari Purna Ampun, Mari Mahita CPPD nomor 525, ayah saya
martangiang mahita. Mar hite-hite goarni de bata ama, dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tolti parbadia. Amen. Boto hamu maon jauh badu de bata, ibana cuma dio kita, jala ibana napuna hita, bahen bangsona dohot biru-biru pilar mahanta. Marulog-ulog tu di batama alisadok kanoon eteok kamua haguliaw ni guarna marmulia baik kamu puji-pujianna martua magawa na makadiari Jehova na lomoro hadiaka pati Hamoraon marlobi-lobi bagasan jamna jalhoto hati orang nairo disaliling-lilingna martangiang mahita. Ali Jehova di bata amanami di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Kodo na patubuhon, kolong dohot na masihaulongan longan namion. Erikson Silaban, dohot Lydia Purnamasari, buru na hapon. Laos holo nang napatuluson, sakap ni rohani nasida, gabi masih pauluan. Pajongjong pandongan saripio nungaro nasida tujulong sa derion mangido paso-paso Roma ho Tuhan mamaso-maso pandongan saripio nasida laos leo minasida ragam ni pagsaulian di ngolu siapani uhur patongos manang angkasi roha nasiap koi nasida utangnya ko kami nasida asagabe pahato siyaw dan tubuh nasida upeo pakirimu na mangulu, don holong sa dia ni pasaripeo, lumobi mangalupi nasa pangkilo. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan namin. Amen. Amen. Pasal hai matikyo. Maulia tema Tuhan Allah ni dengali basa mangaramoti au dihasia manon asuradam hasiroham asuradam holong roham gabe kudia nama au pardosao
Sayululu na bola mangurupia. Tungso adong lo jupanga, tungso adong lo dakota. Orang jauh balon na boy mga pulang. Nanggalong mga lugo, haba-haba na gogo, sipata mabiyara, ojo na pikiraki. Nanggalong mga lugo, haba-haba na gogo, songoni marsoring-soring ro. Unang loa solan pikiraku, nasa ito mga sahon gogoku. Say paingot rohaku, dihatag na mandok, rotuaw hamunaloja. Atong pujiyoku matuhaki, ibana dona say totong dongaki, mabolus galumbang na di moluki. Gade malua ng toniki, maulia tema Tuhan. Mari dimatikan yang PUPD nomor 704 ayat 1 dan ayat 10. Asih rohamani yang mulut damai sedebata amankan dosian anaknya Tuhan Yesus Kristus Tuhan Tri. Amin. Nah, kami boleh si Paimon di pamas-masuon Erikson Silaban do di dia pun nama sari pun nahakun ima genesian Efesus 5 ayat 20 saja. Sonoma di kata di mana masioloan mahamu sian biar ni rohamuna
nida Kristus. Masiuluan mahamu siang biar ni rohamuna nida Kristus. Ido sahaya do sahalat amata tudungan na ama. Mamereng hasatiaw ni sada amata tu ribe. Dadar holat setia amatai tu ribe. Alai pola do berengon sai kira nabagia situ do amatai tu ribe. Gabi sumui terlebat ulat tu jago amatai. Damboi masau tu dengan naam. Damboi berdelai. Sadok hatani natai ikon diului. Dihamuda mangainan bisa detikki. Disuku salat dengan naama ma ibadah. Di doa mata nama dukuni. Puasa abang somodi biar mo mamereng inata ni namantai. Bulana som naborak dunian amantai magua. Alai alasai disukut gabe di bagua amantai. Didok masuk. Adong ma sahalak i. Nasairap dohot huting. Macai burjudo inatai tu huting nai. Alai nangpe nau somoni di bahin inatai tu huting nai. Sayolo do huting nai manggariam inatai. Pola hia merpudar tangan ni inatai dohot patna. Abangina sehari 2 hari 3 hari saya berdo inatai manaon papahenan ni hutingi. Alai di ujungna dibuat meracun. Laos diracun mah huting nai gabi mate. Pitor topuma ohok amantai. Sopola diuduti hatanai. Habe tarpai mado akadongan nai tuudut ni hatanai. Gabe didokma. Jadi boha mamuse dung diracun. Dia lusi man. Ido aman ubahen nama biara. Molo say muru ka. Molo say walo inat tadi je. Sotong diracun. Sohon hutingi. Laos mati. Abangina borak nayate. Nang niang habe pakor koni. Nasay muru. Sada ama di tonga-tonga ni keluarga. Gudang do habe sitagamon daboy masa termasuk kesusahan. Jala unang ma alani permuhot di sada ama sada ina gabe siulo termasuk di namardongan sana. Alani di bagasan tityon nakikilok hatan di bata masiuluan mahamu siyan biar di rohamuda nida Kristus. Gudang mulai dan terjadi kekerasan dalam rumah tangga KDRT. Jalan biasa namun di suku puasa terjadi. Puasa itu jadi ho. Inata kalau di suku itu sedang apa gitu. Natakangan inatai. Natakangan inatai jauhna. Dan boy aturo. Hoda na mangalo. Hoda lomona. Hoda na makatai. Dakia ikos mga lupa. Dari buru pawatog. Tokinay. Pamateo ko na may sahab ko mahatami. Turo hadot pikiran na. Asa boy keluarga tulus. Gabi keluarga na masiuluan di bagasan Kristusi. Boy na sida gabi keluarga na harmonis.
keluarga natakas masih haulongan di bagasan holong ni roham. Asa gabi barita na nenggan on, keluarga on, tutiki-tiki na nenggo. Mulu masa ali Tuhan akan perselisian. Masa akan nahurang di tengah-tengah ni keluarga on. Tuhan leho maninasida halam pohon. Hadameon lahu paturet rehon. Asa bui keluarga on, gabi keluarga na mertua on, sahatu ujung. Nang di bagasan partikian on ali Tuhan di bata Jehovah. Martagiang dohami gomos tu di ulau nami sadarion. Tung takas mahoma ali Tuhan nama masuk-masuk. Asa boi digyan uli manture kombar tulong ni roham. Nang parlangitan ni ali Tuhan. Hodo na punay. Alani hubagi dohami ma kuilig-ilig hami maho. Lehonomu mati urniari di ulau nami sadarion. Pado Tuhan atau udah alai leho ma dihami roha natiur ari natiur asa boy dinggan udah no dabe hasang ako ni diluar nang keluarga si solpot na roh Tuhan tu bagas mo nang tu bagas di keluarga sila pemali Tuhan nama masuk sa luda na sila asa boy takas pajupa kami di bagasan las ni roha do di bagasan dati na sumoli atau mauliati mahusubukan upasat hai mau domon ulat tuho o mali Tuhan nama masuk-masuk sa luhutna o lagi bagasan kuat ni anak Tuhan Yesus Kristus upasat kami dan yang nami tuho amin. Mari dimanita nomor 700 saja hanya saja terbaik dulu lihat dulu maka nanti 70 tahun. Dan dengan sasada bawi ujung ubay mali ibana sada burburu panuruki di ibana bahin aku nini dok Tuhan Yesus ganuk na paulakon na yulina yaso alarina marmaina na palaku hosado pangalaku do nang na magbuat nasira
Atau na pinadungo ni debata dan jadi sirango ni Job. Songonoto idok debata tu gawai hamu akabawa ahologi hamu pagita munabi songon Kristus nama kaulongi hurei jalan nama ngalemon dirina umokos unang muruk hamu dopak nasida ikon na roha hamu madongani nasida sangap baik kamu nasida songodongan paneang di hamuluan na sorasi dungi songonoto di dokhata ni debata tuaka burbur dioloi aka perempuan ma bawa nabi songon pangoina di Tuhan ai bawa ido ulu di pandihutan songon Kristus ulu di dunia ikon motor porman toman mardongan halabok dohot hade mahot ikot parani di burbudi imana arga di julu di debata dohot di julu di jolo atau songon akan nomor parangehon hata ni debata sumulukon para sirohaon dohot kabasay dohot hasire penirohama masih panunian mahamu dohot masih sia-sia saluhut riting roha muruk rimas palunggahion dohot angisayoni dauma siapa alai di kita ni saluhut naik masih awlongan mahamu ai ido rahu-rahu ni nasundiga dungida ni nasia di baka ima mengerajai di bagasan rohamu jala saluhut na pinahimuna margite-hite kata manang pambahinan toto mai margite-hite goar di Tuhan Yesus asal ibana mengerajai rohamuna dohot ulau atau bunga ditanyong kamu hata di debata taringot turuhut ni pardongan sarilo na manukun maaw man jumolo di go ale pamuli Erikson silabang naulo makajong-jokon di julo ni debata na upoto sa luhut do di julo ni akadongan na kumudison na di pagdorohamdo si Lidia Purnamasari uor na hapon na niritmot gabi dongammo sarili ololoho makahulongi ibana siya na sa roham dohot magulahon siya na sa buhong uhut magparangihong parangin na badia rapo dohot ibana na ololoho mga jual-ju dohot agarion na tungsura humurang parangin jalan na sotupa paulahon manang talikonon mo ibana paima isirang hamatea kamusog mulo na usadero hamuloy sa lupnay dokma naolo doa mangoloy sa lupnay siyam na sa rohaku say di pargogoy sa wali maaw mangulah sa lupnay na manukul maaw do ihoa rina Lidia Purnamasari Boru na hapon niririk ni si Erikson Silabanon bahib dongabmo sa naulo makajong-jokon di julo ni debata nauboto sa luhut do di julo ni dongan na kumudison na di pagdorohamdo si Erikson Silabanon gabi sinuto naulo do makaulongi ibana siya nasa oha dohot magpangalahon na ture maladokon ibana dohot magparangehon parangin na badiyo pabuhala Kriste jalan na sotupa mahilolong ko manang talikonon mo ibana paima disirang hamatea kamuso modo na usadaro hamangloy sa lupnay dokma alus Naolo doa mangoloy sa lupnay siya na sa rohaku say di pagbuboy kuhani maaw mangulah sa lupnay atau masih lehona tanasiamu mahamu pagwahok ni kadapu
cin holon nama kubalon rahu ni pada masa rekiota. Di rahu holon nasian Tuhan tema atau godot hasil yogu mengoloi pada di pada masa rekonom. Dohot mengoloi debata di ijam di salu di salin mengoloi. Nasotu pada tasira ya sosira ni hamatian. Di pasu-pasu Tuhan Dimamoti Tuhan Dibatang di sodakon Tuhan Dibatang jelasi malahan di dot paku Tuhan Dibatang jala di pasu kumar dan tutun dunia. Amin. Isoang pasang hadiyo pinang-pinangan siya kuyat imam idil doang dikulit na rohuhan makalas di namuliku iwan liberuhan yan sa dayon gabi sa daripi makamu ito matuhani kuyan ani sudi padalan do sudi tuas dibria agabi pangasuran resort pangasuran Madok selalu menempuh hidup yang baru kepada Erikson Silaban dan Inang Lydia Purnamasari Purnahaku pada hari Sabtu tanggal 16 Desember 2027 di AKB Pamasuran Resort Pamasuran. Saya datang di bawah pohon kamu di Joshua 24 ayat 1 bersih. Allah yang wow dan mengaku saja bu ikon jauh baru puluhan nama. Semoga keluarga ini menjadi keluarga yang berbahagia. Mari dimajukan, siapa yang mengaku siapa itu ayat sada sampai 10 huruf pasal 1 biliar. Oh
tangiang konga peliatan tua dopan di bata martangiang mahi. Ali di bata amanami na di bagagijang hodo harorwani saluhut si leho-leho na linggan doho na sauli basa na maulitos. Upasat hami masya na nilaw itu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na ucus di jolo. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa operasi kami pilihan on. Bati pulong harajon dito nga tungan ni Kuriang dohot di Pontidio. Buhay marohan nami magite-ite togi. Asa labu tada hami gudang ni silalomi Tuhan. Asa bibir hami madok monya itu. Magite-hite Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Rak may tamadok itangiyang. Ale amanami. Ale amanami ay pagkabigan. Say karbadia makamu. Say roma harajamu. Say saat malongan iwaham idolotono sohna berdokikan. Leo manapasi saya dari mangkulas siapari. Say sama dosa nami sohna perisa nami. Di dosa idohan nama dosa sahami. Ulang kami tokiru pangucungan. Badua mahami siap mengaku. Ay horan aku na harajau. Lord Agur, Rodi Hasabu Salih. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus, don tolong di rohani di bata kamu, don pasoran itu di perbagian, madongani kamu salihuna. Amin. Juhai mana toras di Roan, Roma Alama. Tolan na toras. Tuhan hamba, terjulus yang asal